Assalamualaikum, selamat sejahtera. Kembali menyaksikan Bual Konti Bukan Sembang Biasa. Minggu ini bersiaran bersama saya, Syamimi Syahira di Bual Konti pada setiap Sabtu jam 9.30 malam. Dan pastinya pada minggu ini kita nak bercakap tentang benda yang lagi berbeza lah setiap minggu pastinya. Minggu ini kita nak borak-borak tentang ekspresi seni martabat nilai manusia menerusi generasi 21. Dan mungkin ramai yang tertanya-tanya apa itu generasi 21. Ini merupakan satu program yang melibatkan penyertaan antarabangsa dalam pelbagai seni seperti seni lukisan dan sebagainya, melibatkan remaja-remaja dalam kalangan generasi Z berusia 13 hingga 21 tahun dari pelbagai negara, antaranya Indonesia, Singapura, Thailand, Brunei dan sudah pasti Malaysia. Dan untuk itu kita nak memberikan pendedahan mengenai anak-anak seni ini yang menceburkan diri dalam bidang seni lukis pada usia yang cukup muda. Siapakah mereka? Kita akan bersama seketika nanti kita akan bersama dengan dua orang remaja yang cukup berbakat dalam bidang seni lukis di Malaysia dan juga di Indonesia, dan ini pasti kita nak zahirkan semangat dan juga ekspresi mereka mengenai tanggapan mereka untuk seni itu sendiri. Dan untuk itu jom kita bersama dengan adik Siti Aina Farzana Fazli, merupakan peserta generasi 21 dari Malaysia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hai, apa khabar Aina? Sihat Ya, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan juga kita jemput sekali ke konti pada malam ni. Kita ada rakan serumpun kita dari Indonesia. Assalamualaikum. Fitri Nur Ain, peserta dari Indonesia. Apa khabar Fitri? Waalaikumsalam. Alhamdulillah baik, Mbak. Alhamdulillah baik. Dari Bandung ya Fitri, saya difahamkan. Iya betul. Baik. Dari Bandung. Alhamdulillah. Semoga kedua-duanya sihat-sihat dan kita harapkan bahawa kedua-duanya ni berada dalam lindungan Yang Maha Esa. Dan memetik kata-kata Freddie Mercury, lukisan moden itu seperti perempuan. Kamu tak boleh menikmatinya jika kamu cuba kamu tak boleh memahaminya jika kamu cuba untuk menikmatinya. Bersama dengan dua orang remaja wanita bersama dengan saya pada malam ini, kita nak tanya Aina dulu. Setiap karya seni yang dihasilkan ada jiwa dan mesej yang tersirat yang cuba disampaikan oleh seorang pelukis. Menurut Aina sendiri sebagai pelapis muda dalam bidang seni, apakah falsafah ataupun tema yang selalu Aina bawakan dalam setiap lukisan, dalam setiap karya seni Aina sendiri? Tema yang saya selalu bawa adalah tema bebas. Bergantung kepada keadaan saya ataupun keadaan sekeliling. Macam baru ni saya selalu menghasilkan artwork yang berkaitan dengan COVID-19 atau berkaitan dengan isu semasa. Contohnya kadang-kadang bila perasaan saya nak buat still life ataupun benda yang saya lihat, saya akan buat. Kadang-kadang bila saya tengok isu yang paling hangat sekarang, COVID-19, saya akan hasilkan artwork yang berkaitan dengan isu tersebut. Kadang-kadang saya juga akan hasilkan artwork berdasarkan perasaan saya. Saya mengekspresikan perasaan saya, luahkan perasaan saya melalui karya. Tema saya tidak tetap. Apa yang saya boleh simpulkan adalah saya membawa tema bebas dalam setiap karya saya. Kalau Aina sendiri memilihkan tema bebas, kalau Fit sendiri bagaimana Fit? Apa tema yang ditonjolkan dalam setiap karya Fit? Kalau saya lebih berfokus pada tema lukisan landscape, pemandangan alam. Oh, I see. Fit, sebagai peserta dari Indonesia dan berjaya menyertai pameran seni visual antarabangsa generasi 21 yang dilancarkan pada Oktober lalu, apakah keunikan dan keterujaan Fit sendiri untuk menyertai pameran ini dan perasaan anda apabila terpilih Fit? Baik, terima kasih. Mengikuti pameran di Malaysia ini merupakan pengalaman pertama bagi saya tentunya. Perasaan saya sangat senang sekali karena karya saya bisa terpilih menjadi karya yang lolos seleksi dalam kegiatan pameran ini. Lalu sebagai salah satu peserta dari Indonesia, saya merasa sangat diapresiasi dan tentunya dapat bertemu dengan kawan-kawan dari Malaysia ini. Walaupun hanya secara virtual, tetapi melalui acara ini kita bisa sama-sama berbagi ilmu dan mendapat pengetahuan terkhusus dalam bidang seni. Ini juga menjadi sebuah pengalaman berharga bagi saya, apalagi kali ini saya diberikan kesempatan untuk bersama-sama berbicara dan menghadiri kegiatan ini. Terima kasih. Baik.
Bagi Aina sendiri, kalau di Malaysia kita ada pelbagai nama-nama pelukis yang terkenal di Malaysia seperti Abdullah Arif, Zulkifli Buyung dan Reza Piadasa. Kalau Aina sendiri, siapakah yang menjadi idola untuk setiap pencitraan lukisan itu, Aina? Artis yang menjadi idola saya adalah Syed Ahmad Jamal. Okay. Syed Ahmad Jamal selalu menekankan tentang isu kerohanian dalam karya beliau. Terutama karya 99 Nama Allah yang berjudul 99 Nama Allah. Karya beliau juga selalu menekankan motif-motif yang menarik dalam karya beliau dan warna-warna yang bervariasi, berubah. Jadi membuatkan saya minat terhadap karya beliau. Syed Ahmad Jamal seorang artis yang berpendidikan tinggi. Beliau telah melanjutkan pembelajaran di luar negara. Itu menjadikan inspirasi saya untuk belajar bersungguh-sungguh dalam bidang kesenian supaya dapat menghasilkan artwork yang menarik seperti Syed Ahmad Jamal. Baik. Kalau di Indonesia sendiri, Fit, siapa antara artis yang menjadi idola ataupun yang diidolakan oleh Fit? Kalau saya sendiri, saya mengenali hanya beberapa nama seperti Gunawan Muhammad, Mustafa Basri. Kalau Fit sendiri, siapa yang diidolakan, Fit? Kalau saya sendiri mengidolakan seniman Basuki Abdullah dan Abdullah Surya Subroto sebagai ayahnya Basuki Abdullah. Karena untuk Abdullah Surya Subroto sama seperti saya gitu, lebih menekankan kepada aliran naturalisme dan saya sangat menyukai seni lukis yang bertemakan pemandangan alam seperti itu. Kalau mungkin kita lihat Fit ni lebih kepada pemandangan alam, tapi kalau Aina ini lebih fokus kepada perkara yang bebas kan, Aina. Dengan karyanya iaitu Think Outside the Box, antara karyanya yang dipilih dalam pameran seni visual antarabangsa generasi 21, apa mesej yang Aina cuba sampaikan, Aina? Mesej yang saya cuba sampaikan adalah berfikir secara meluas untuk mencari jalan penyelesaian. Sebagai contoh, isu yang paling hangat sekarang adalah COVID-19 yang melanda seluruh negara. Jadi banyak masalah yang timbul disebabkan pandemik ini. Jadi saya menghasilkan artwork ini untuk memberi mesej supaya setiap masalah pasti ada jalan penyelesaian. Sebagai contoh, kita boleh lihat dalam artwork saya tu ada image Shopee, ada image tablet dan sebagainya. Saya meletakkan imej-imej tersebut kerana untuk memberi simbolik pada kalau kita tak boleh nak menjalankan perniagaan secara bersemuka atau secara fizikal, kita boleh menjalankan perniagaan secara online. Jadi jangan sempitkan pemikiran, memikirkan pandemik ini sebagai alasan menghalang supaya perniagaan tu berjalan. Sedangkan kita boleh mencari alternatif lain. Baik, satu-satu penyelesaian yang baik daripada Aina. Itu menunjukkan betapa beliau memikirkan bahawa apabila kita berada dalam kesulitan, tak berarti kita perlu menghentikan ruang dan peluang untuk kita menjana rezeki. Betul, Aina? Dan bagi Fit pula, karyanya Rice Field antara yang terpilih dalam pameran ini, apa yang cuba disampaikan, Fit? Temanya sendiri Green Rice Field, yang artinya sawah hijau. Nah, saya ini terinspirasi dari kampung halaman nenek saya di salah satu kota di Indonesia. Saat itu kakek saya dipanggil oleh Yang Maha Kuasa, oleh karenanya keadaannya mungkin tidak akan sama seperti dahulu gitu ketika saya masih kanak-kanak. Di sana itu tempat yang sangat menyenangkan untuk dijadikan sebuah petualangan kecil. Dan saat ini mungkin saya tidak dapat sering berkunjung ke sana gitu, sehingga dengan melukiskan kampung halaman nenek saya akan mengabadikan dan mengingatkan saya pada kenangan indah di masa lalu. Nah, dengan melukis alam ini membuat hati saya menjadi lebih tentram karena alam jauh dari yang namanya polusi udara, huru-hara di perkotaan, jauh dari kesibukan. Pada hakikatnya dengan meniru alam semirip mungkin dapat mengatasi keterbatasan dari lukisan yang walaupun hanya dapat dilihat dari satu sudut pandang, tetapi kita bisa merasakan dan membayangkan keadaan alam yang sesungguhnya. Dan proses penciptaan karya seni ini tak lepas dari rasa syukur saya terhadap keindahan alam, ciptaan Yang Maha Kuasa, ya, ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
semakin menikmati proses saya dalam berkarya seni ini, semakin merasa bahwa saya ini hanya sebagian kecil dari segala apa yang telah diciptakannya. Selain daripada pemandangan alam, melukis kakak pun indah tau sebenarnya. Okey, bergurau. Baik, kita nak tanya Saya lagi. lukis kakak. Nanti later lukis kakak, okey? Kita nak tanya banyak lagi dengan Fit dan juga Aina. Kita akan kembali selepas ini. Teruskan menyaksikan Bola Konti Bukan Sembang Biasa. Derusang ombak bersilir ke pantai, disambut alunan nyiur melambai, rembulan megah di atas mahligai, tersenyum melihat kita berdua. Angin membawa lagu cinta, sejuta bintang bermain mata, seakan rela dua insan di dalam sinari. Antara Anyer dan Jakarta kita jatuh cinta. Antara Anyer dan Jakarta, kisah cinta 3 malam kan ku ingat selamanya. Antara Anyer dan Jakarta. Angin membawa lagu cinta, sejuta bintang bermain mata, Seakan rela dua insan di dalam sinarionya. Antara Anyer dan Jakarta kita jatuh cinta. Antara Anyer dan Jakarta, kisah cinta 3 malam kan ku ingat selamanya. Antara Anyer dan Jakarta. Kembali menyaksikan Bola Konti Bukan Sembang Biasa. Tadi kita dah bercakap panjang dengan Fit dan juga Aina, dan sambil-sambil tadi kita iklan, kita ada dapat komen daripada rakan-rakan kita yang sedang menyaksikan kita secara langsung di berita RTM 123. Komen dari Siti Dewi Ismail, meletup persembahan pada malam ni. Background cantik, kostum pun cantik, deklamasi putus baik. Okey. Dari Nur Asikin Rohali, merasa feeling dibawa meresap dalam jiwa, mula cinta dengan seni budaya. Patut disokong untuk bawa identiti rakyat agar tidak lupa dek zaman. Aiman Ikram
juga dia kata, jadikan event ini sebagai festival seni tahunan, iaitu event seni visual antarabangsa generasi 21. InsyaAllah kita harapkan penganjur akan teruskan momentum untuk meneruskan acara sebegini pada setiap tahun meskipun negara dilanda pandemik COVID-19, tetapi dengan penganjuran secara virtual, insyaAllah kita harapkan lebih banyak lagi karya-karya anak muda akan terus disajikan kepada penonton, bukan sahaja di muzium seni tapi juga secara maya di seluruh dunia. Dan jom kita kembali bercakap-cakap dengan Fitri dan juga Aina. Aina, akan nak tanya, kebiasaannya seni pameran visual ni kita adakan secara fizikal di galeri seni dan sebagainya, dan itu sudah pasti akan menjadikan karya itu dekat dengan penonton ataupun pengunjung. Tapi ketika ini pandemik COVID-19 memungkinkan kita untuk hadir secara fizikal dan dibuat secara maya. Apa perbezaan yang yang Aina rasakan dan cabarannya untuk mengekspresikan karya anda kepada penonton? Bagaimana tu, Aina? Saya akui memang sangat suka untuk menjalankan pameran secara online. Pameran secara fizikal semestinya lebih baik kerana pertama sekali kita boleh mendapatkan karya dalam keadaan yang berkualiti. Pengunjung juga datang ke pameran secara bersemuka. Ini membezakan dengan pameran secara online. Berdasarkan pengalaman saya, apa yang saya hadapi sepanjang berhubung dengan pihak pameran generasi 21, kadang-kadang bila kita bila saya tangkap gambar, hantar kepada pihak penganjur pameran generasi, gambar saya mula-mulanya kelihatan lebih berkualiti lah. Tetapi bila sampai kepada pihak penganjur generasi, gambar tu menjadi kabur, kurang jelas. Jadi semestinya pameran secara online memang sangat suka untuk mendapatkan hasil karya yang betul-betul kelihatan jelas, warnanya kelihatan menarik. Sebab kadang-kadang bila kita dah hantar ke orang, ada masalah internet dan sebagainya, mungkin menyebabkan karya tu, gambar tu pecah dan sebagainya. Itulah cabarannya, Aina, kan, apabila kita membuat pameran secara virtual ni. Tapi kalau Fit sendiri kan, pameran ni menjadi platform untuk anak-anak muda seperti Fit dan juga Aina. Dan anda juga telah berjaya meloloskan diri ke peringkat antarabangsa seperti di Malaysia. Menurut Fit sendiri, bagaimana sebuah karya seni visual itu dapat mencerminkan identiti seorang pelukis supaya lebih dihayati dan dihargai, terutama golongan generasi muda, meskipun ketika ini terpaksa disajikan secara virtual, Fit? Nah, untuk menciptakan identitas itu mungkin sebelumnya diberikan sebuah konsep sebelum menciptakan karya seni, misalnya menganalisis menggunakan 5W1H. Jadi lebih ke pertanyaan kepada diri sendiri, kenapa saya membuat karya ini, apa yang akan saya buat, terus bagaimana saya membuat karya ini, dan lain sebagainya. Akan jauh lebih baik jika dalam proses pencarian identitas ini mengambil sesuatu yang unik dan jarang ditemukan oleh orang lain gitu, sehingga mampu menjadi inspirasi bagi para seniman yang lainnya. Dengan kuatnya identitas ini mungkin menjadi kesempatan untuk saya agar karya-karya saya dapat lebih banyak mendapat apresiasi dari masyarakat. Dan saat ini bagi generasi muda sudah banyak inovasi dan berbagai variasi dalam berkarya seni. Jika saya tidak berusaha untuk mencari identitas dan memperkuat identitas itu, maka akan dengan mudah mendapat pengaruh-pengaruh dari orang lain. Baik, itu pandangan seni dari sudut mata Fitri. Bagi Aina sendiri kan, sepanjang tempoh PKP yang dilaksanakan tempoh hari, pelukis juga antara yang terkesan akibat pandemik dan hilang punca pendapatan. Bagaimana dakwaan bahawa karya-karya lukisan ini susah nak jual ataupun nak jana pendapatan? Adakah tak ada platform bagi pelukis untuk menjual hasil karya mereka dalam talian, Ana? Platform tu buat masa sekarang, apa yang saya tahu, kita ada platform Artstep. Satu platform kita boleh buat pameran secara online. Namun kita ada platform khas yang untuk macam kalau IG, Instagram, kita bercampur aduk mengenai isu semasa, post mengenai isu semasa kawan-kawan, sosial dan sebagainya. Tapi kita tak ada apps yang hanya untuk post karya-karya artis. Bagi saya,
tak ada masalah untuk itu. Kita boleh je menggunakan aplikasi seperti Facebook dan Instagram untuk terus post gambar di dalam aplikasi tersebut. Kemudian kita boleh war-warkan, promosikan karya tersebut supaya boleh dijual. Jadi artis dalam masa yang sama, kita, macam saya kata tadi, kita tak boleh nak sempitkan pemikiran kita. Kita boleh je cari alternatif lain supaya karya tu masih boleh dijual dan kita pun mendapat pendapatan. Artis-artis juga tidak akan terkesan teruk dengan pandemik ini, sebab kita mempunyai aplikasi yang dapat membantu untuk mempromosikan karya mereka. Ini adalah satu inisiatif kan seiring dengan situasi yang melanda negara apabila kita seluruh dunia dilanda pandemik COVID-19. Media sosial merupakan platform terbaik untuk kita memasarkan bukan saja produk-produk seperti barangan dan sebagainya, tapi sebenarnya hasil seni pun boleh kita perdagangkan menerusi laman media sosial. Fit, nak tanya, sebagai pelukis seni visual, apa yang memberikan kepuasan kepada Fit sendiri? Adakah kepuasan itu lebih kepada penghasilan karya ataupun sebenarnya bila melukis ni dapat menghasilkan pendapatan yang tinggi? Menurut saya kepuasan dalam berkarya seni bagi saya lebih ke proses berkarya seni itu sendiri. Dalam bidang seni yang akan saya tekuni ini, yaitu di lukisan landscape, saya lebih berfokus kepada mencari ketenangan dan ketentraman hati, jiwa, dan raga. Seperti yang telah dijelaskan tadi ya, bahwa melukis alam ini sangat bermanfaat bagi psikologi saya di tengah kerusuhan kota gitu. Dan dengan berkunjung ke alam lalu merenungi dan melukiskannya dalam sebuah kanvas ini sudah memberi cukup kepuasan bagi saya, terlebih jika hasil lukisan tersebut sangat mirip dengan apa yang saya lihat sebelumnya. Nah, karya saya ini setelah jadi bisa saya simpan sebagai hiasan untuk mempercantik rumah, ataupun jika ada pameran atau berbagai kesempatan lainnya bisa saya ambil, dan itu juga mungkin karya saya yang mungkin indah itu bisa menjadi jalan nafkah saya dan menjual hasil-hasil lukisan saya yang telah dibuat oleh saya. Jadi kepuasan saya itu lebih ke proses berkarya seni karena tujuan saya telah tercapai. Tapi itu juga bisa dijadikan sebagai penghasilan bagi saya. Adakah lukisan yang abstrak nampak simple tapi sebenarnya mampu menjana hingga jutaan ringgit? Jadi macam mana sebenarnya kita nak menilai sesuatu karya seni itu? Adakah dihasilkan untuk dijadikan sebagai penanda aras tanda harga lukisan ke macam mana, Aina? Cara untuk kita menilai suatu karya pertama sekali adalah melalui maknanya. Makna tersirat atau tersurat. Kadang-kadang ada sesebuah karya realistik, kita dah boleh tahu apa mesej yang ingin disampaikan. Tapi berbeza dengan karya abstrak, kita ada mesej tersirat di sebaliknya. Hanya pelukis karya tersebut sahaja yang mengetahui mesej yang ingin disampaikan. Pertama, makna di sebalik karya itu sangat bernilai. Yang kedua adalah proses. Untuk menghasilkan karya abstrak ni bukanlah mudah. Sebenarnya bermula daripada imej sebenar dan diolah jadi abstrak. Jadi proses tersebut dihargai bila proses tersebut boleh dipraktikalkan oleh artis yang berpendidikan, berkemahiran. Jadi nilai sesuatu harga itu bergantung kepada pengalaman seseorang artis. Semakin artis tu mempunyai banyak pengalaman, semakin tinggi nilai harga yang diletakkan dalam karya beliau, karya mereka. Yang ketiga adalah bahasa seni visual. Bahasa seni visual yang saya pelajari ada dua, iaitu prinsip rekaan dan unsur seni. Kebanyakan artis menekankan prinsip rekaan dan unsur seni dalam karya mereka untuk menampakkan karya mereka ni lebih menarik. Antara unsur seni ada enam. Salah satunya adalah warna. Jadi ada artis yang meletakkan warna, ada artis yang tak meletakkan warna dalam karya mereka. Tapi masing-masing mempunyai sebab tersendiri kenapa mereka melakukan tersebut. Berdasarkan kajian itu semua, berdasarkan kajian mereka terhadap tema, isu yang ingin mereka sampaikan dalam karya berikut. Jadi sebab itulah karya tu menjadi mahal. Pertama sekali adalah sebab makna,
kedua proses, dan ketiga adalah disebabkan bahasa seni visual yang ingin disampaikan dalam karya berikut supaya menampakkan karya tu lebih berkualiti. Jadi sebab itulah karya artis kebanyakannya mencecah berjutaan ringgit dan ratus ribu. Itu mungkin antara benda-benda yang kita tak faham dan juga tak nampak kenapa sesuatu karya tu bernilai ada ratusan dan juga jutaan ringgit. Dan apa yang boleh saya katakan bahawa sebagai pelapis muda untuk Fit sendiri, adakah you merasakan melukis seni visual ini patut hanya sekadar menjadi hobi ataupun hanya untuk menjana pendapatan sampingan, ataupun sebenarnya nak dijadikan karier yang serius, masih ada masa depan? Menurut you macam mana? Bagi saya sendiri, melukis ini lebih ke mengekspresikan diri sendiri dan menuangkan apa yang ide dan konsep yang kita miliki, dan karya seni ini juga bisa menjadi sebuah komunikasi yang baik kepada masyarakat sekitar, dan pendapatan yang didapatkan dari karya seni mungkin lebih ke kepuasan dan apresiasi seni dari orang lain. Mungkin cukup sekian. Adakah anda merasakan bahawa menjadi pelukis ni hanya sekadar hobi ataupun hanya tuntutan bagi tujuan akademik sebenarnya, ataupun nak jadikan satu karier jaga masa panjang, Aina? Melukis seni visual ni bergantung pada pilihan setiap orang. Sebab ada setengah orang memang dia bertekad untuk menjadikan hobi dia sebagai karier dia, dan ada juga orang yang ingin menjadikan hobi dia semata-mata, tak nak ke arah yang lebih serius. Jadi ia pokok pangkalnya bergantung pada pilihan hati seseorang itu. Kalau Aina macam mana? Bagi saya ikut kepada peluang. Kalau saya diberi peluang untuk menyambung pengajian dalam bidang melukis, saya akan teruskan, dan bila ada peluang lagi untuk menyambung pekerjaan dalam bidang lukisan, saya akan teruskan juga. Dia ikut pada rezeki yang Tuhan tentukan. Betul. Dan kita nak ucapkan terima kasih kepada Aina dan juga Fitri kerana sudi bersama dengan Bual Konti pada malam ini. Sangat suka, teruja sebenarnya apabila mendengarkan kata-kata daripada kedua-dua remaja yang cukup matang untuk membahaskan mengenai seni visual ini, dan kita doakan semoga apa yang dihasratkan, diimpikan kedua-duanya Fit, baik Fit dan juga Aina, akan dipermudahkan oleh Allah SWT, dan teruskan berkarya untuk memartabatkan lagi seni visual bukan saja di negara masing-masing, bahkan juga akan sampai ke antero dunia. InsyaAllah kita doakan yang terbaik untuk Aina dan juga Fit. Dan kepada penonton di rumah, terima kasih kerana bersama dengan kita pada malam ni, memetik kata-kata Jalaluddin Rumi seperti Adam dan Hawa yang melahirkan sekian banyak jenis cinta lahir dalam sekian banyak bentuk. Lihatlah dunia penuh dengan lukisan, namun ia tak memilih menjadi bentuk. Kena fahamkan ayat itu sendiri, dan kita jumpa lagi minggu depan. Assalamualaikum. Bye-bye.